keipon ka mudu khop mai tia kalmai ka tum chumin lo kwa chota ka tal zui phat phat achezia hote hian in hip tir ka tum to lo naw ka nei hlima min phat san du tu ani ti ka hrerengang forced marriage bungsom pakuana ziak tu Angel Pops in then thu ka soi mi suang cheu atia ka soi pui du berani kan nun dan hi ka hne to ka hlim loin ha damin ka om ngai lo om sangila pui tlin zir ve ve ila thaberang a phal lo chungin ka tal chuak luya Sandra la in ka kutala vuan tlat mai bok nen om sang po ni la Sandra hi ka hruai thowang tuma nan du chuang hleinem inaute lo om pui ro Sandra khoya ma ka kaldon lo ipi ka mulokanga karon hruai le don chenia tia ka thlem poina lu a thing tlata anu ang chianga in min mangaya keipon ka hrin ang chin ka mangai ka pom nola khuma anaute bula thutir pa in inaute po ka hruai lo hi lo om ro ipi ka muringotanga karon kal le watang katinon le a men pur thoma se min ngen ta em lo methiwa lam hoile to mi alovin in hnuai lam kapana stepa po katlan thalok lok in kom khom na pindana kuang ko in alo thua kom ve ti hriat vele kalamalo hoya ama ai ma nel om loin ka mu ka zam ve na thupina thut na pia ka thua kanin ma chon le rana diklo na ka nei lo wangin ka hlau hran lo iban na le kha ka thelu ta muang changa ti chuan ka thu khong awa ka thin ur hle bok ka bang don reng reng lo ti sual palani thu ka hrilang ka ti ve nga ta an mo ma ni la min thunun vek na chan tur ka shebik lo ani thade wa thil kan ti lai hian zom ro atia zanina bungruwa karon la ang makti mel takin min ena ke ngei po hian ka thu soi chumak ka ti kain chhir chop chil ngala lak le theni to silo ka fa te an ron lang masabera ka pasala ni le a ka soi chuak ma lu tukani i pasal le i fa te ai ni ngai zong khai thlang zo ka mo ati chang faka ngai zong nei tura min ngai po hi makkati ka hril fi vek to min ring lowa ke phei chuan ring to lo tak kani ngai zong ka nei lo in ngai ang kha ka ni lo ka ti chuan ka mu chian viau kha methiu nen ngai dam che kan tuma voi khatna ni boka hriat thiam che kan tum tlata nang chuan in theni du ta zoka atia ka hne na tanga thu hriat chuarin lo lam dai ni mel khop mai atop nan ka soi le ang ngai zong ka nei lo anei zok chu methiu hi ni nupui fanaw ngai sak lo in chung hi hre om lutuk ka ti lai chuan uluk takin lo ngai thla a ka thlawang hawa kalama tran kalorin lain airin nen hian thian in kom ngei takan nia then ran then ni lo thik lo ini ngai dan dik lo khapai bola in hlimani mai ati muka afapa hi fui zok turania sin a mei chia hian thian angin en ve ngai lo Jason le Damon te po ni thum nuwa thlani an tling mai don an pian hlim ba kha boi pui le lo hrim hrim boka keima in chanla ka thil ti hi dik ti hra thiam mayang i pasal ngei ring lo tlata iril ru ka thlak tir thei bok si lo chia i thutluk na piang kan pom to mai aniang chu beidong taka ti nuwa min chu sana afa padik lo na chu ngai thlak ngam top lo kha karin em lain karin na ti chia karin non le thei karing ri lo karin na khamin pek let le tum ain ati chele zual zel du bok ka u hi rain ka ria airin naw hne na tanga message lo ka mu chuan ka nui chua khok kanun cho boi tumbak thil ti cha kan nei mi alo ani hi hetiang nun nok noya omreng ai chuan panei lo no pang than len tir ka du jok tho tho ka message don chu oi tur nge oi lo tur po ka shelo zo chian chak na po ka nei lo thudik ka hriat chuan kana le zual mai mai don in ka hretlat ka pasal ka huat lu tukwang hian ka tot upani ber kanu ka phone nu karon hodon ka pe to thlot lo ka tur lui thei to lo no pang ma hun tur ka ngai tu seng to lo hetiang panei ai chun fa ra nian thlang jok thowang kanu o ka hriat rualin ka tong ngal bor bora
ai rini chu lo rai lo pawh ni se ka pasal hi ka nei lui pe chuang lo ka thin rim lai thutluk na siam ka ni a thin rim lai thil ti bor bor chi ka ni ka in chhir le ni pon ka tur to mayang then ka tum nget tlat thil thalo thleng om em ni aron ti chuan ka pa kha office kal tur pon lo chuak su se karon kal don sum chu mayang ka tlin to lo ka ti le a ka pu thu tiam lak tlak lo lutuk wangin pasal ka neya sheom ka tur shepa ka hlim don chawa mi che pakhat wangin buaina ka lut le a ha dam aya chak ka nei to lo ron kal photla kan sei thadon nia alaron ti cheu ka do thei em a ka du to lo china chuan ti lui thei ka ni to lo thung ka hodon min dan tum mi su inu pon ka om dana piang an pom tur thu soi vek to itlan che thei lowang ati chuan kan hriang chu ka tia sanra hi hruai suang che ati chuan ka thil ti lai chu ka top chota sanra thom no ka khung vel me ka ni nang chuan ngai zong nei sanin ni len bo san mai dona ai ri ni la in no ka ti don ro pui si ke ang mai tu nei lo ka hruai don amita en kal chungin ka tileta ka tel lo chuan om thei don lo ti ka hre chiang meizana fanu ani wang ani mo in ti ta tu ma felale meizon te meli mu them ni min tham lo dewa ti chu hoviau ma ila ka ngai thaliam mai tu fa po ni se sanra hian ti suala nei lo no pangril ru thiang hlim tak po an mangai thei mi lo hin mak ngot zo kalom zana thil dang chu kan ron lang sanra chungchanga hian in du chuan min khing theyang du thlang the ni to a nang ni ain min thlang thowang apa te una vinan ngai nat zong chu ngai na ve bokang chu khatiang khan min ti su in chung ko hrim hrim hian rin om nei nei ve mi lo ani hi mei che pakhata lung oi lo vekin ni hi ti in ka du lo zong ka soi le a hei wang hi lom thin rim lai chuan ma ni chi oma that na chan I trong nem khop mai ati nguta no pang mut nalama kalatum chulo tlan khalin ma ka ding tlata nai su ka ti that bok ka fa ten ni hi I fa ten ni ve to lo nang ain min ma mo zok inu pui fanau te hlut zia hi kanom lo huna chi hriang sanra po ka hruai don baby pon ka bula om turin adu ka zot vek to ka ti khar khara baby in kan buai nei hria ta nei lo sanra ron biak chang pon kan soi ngai lo fai o viau chuan irin nen va nei ro midang pathum hi chumin chu pui tum reng su kati line ol sam takamin nem sonin no pang mut na bula akal lui tho anai tak main ka cha sok soka phir te pani ka poma ti na ta hlau wangin min chu lui bik lo ati nat vai chuan tun ai hian ka hole zualang phir te pomin ka dinga zam lo takin ka en ran boka sunrain ka kormora apot ngal chata mi pa chunila min soi sa hrepang ti tur velani hetiang chung ko buai hausa viau lo phei ula chuan mi zong in an hlatang chu in chung ko zinga ka tel pe to lo idu lo chuan ka tilui lawang che idu chuan sang ro ma seri su o kanui haka she om ti zok ang shima om le ta khi ka thin ur top khokin ka lu lul ka chu ma kha na chung ko hi ven him tum se thatur no pang po ngai ven to lo ina chuak daya amu pha ka kom pui don lo shim du le tu pon min dem ro se ka taksa le ril ru ha dam zok don ani phot chuan midang te dem na mai chu ka tur vekang rin tla ka ni ti ka hriat chin ma chuan he ina hian ka let le to lawang ka pu thu tiam ka ti pui tling to a pathian laka ka thu tiam ero ka hlen thei talo ani pasal nei hi ngai anga nuam ani lo khop mai ema I thutluk na hi dikring mo tia kanu in mang ang takamin zo chuan lo buk ngut pa in o katisup ka unaw pa ethan hian delia MD ti le atuma arwala kalve katum thin rim lai thil ti rum hi thaber lo nu pa chuin ti thiam lo chang om ve turalom heta omlung oila I hole donia ka pai na ti chuan ka thin ur le zual ka tor ang khain tor ve ma chuan in thathiam lawang ha dam ka du ka ti to kha ni tin zan tin kanin hawa ha thlak lutuk
kan chung ko ti chiat du ran tu mei chia thla du bok si lo phal lo ma ula ka kal lui thowang lu lul takin ka ti ve tlat ka pamal inkar Sandra ding chuan ti tur ber shelawin min mel kul rala ani po hi ka khongai zo zai to ka hre thiam che ma local dai ro hospital a po an soina sai nan nui zat pha che ka phir pui ka u nau pa e than chuan lo ti ve thung kalam trang om chun nin ka hria kanu le pa ten ngoi run to a ka pa in office kala tum lova kanu ne na chunan chu tur thu rei deuh nuwa asoya ka pasal te in puya kalan tum ti ka chiang kal sela nau pang himin chu pui lo turin hril bok ro se karil ru nom thei lo wangin baby ka bia a karin ang chin Sandra chu ka bula om tura du thu le delia ka kalpui chuan Sandra po chu mu reng thei tur thu soina lo phur phian karil ru po anuam ta deu Sandra lak let le chungchang ero asoi tel le talova meizon ne nan in kar thu po ka zot lo asoi lo bok bungrua kan lak zo in debi hoin karum hluya kan oma ka thutluk na siam chumin pompui zok Matthew ka mu dane ro kha chuan karil ru kai peng le peka milim ang mai na nu bula aoma midangin an biak na po ka hriang puna omlo kadin na bula ron kalatuma anui na lo vuan betlai po chiang takin ka mu kadu thuin sum ka chua tira achung te chapo ve tak chuan tlom zo ka tang turin an du hau lawang no pang ka hruai lova min lo lak sak dai ka hlau anu le paten min belova Matthew po an bula hlir anom tir pisangila in trap chungin min thla kei po ka kaldon meu kha chuan ka in sum thei bik lo thinri ma thil ti ma nila ka thil ti hi diklo na ka hre hau lo ka pasal hi ka huat veu rualin ka fa te pa ania ka mangai na bo chuang lo avoi ni nan ka mangai ka kalsan le ta ni hi ka ngai ngotang chema no pang ho po hin ngai om ngotang debi na ti chuan heta kom chuan Matthew ka mureng dona ka in rin to khuna chi ka lo le tang nang po ka ngayang che ka tilet ve a kal ngal mai don lo ma ila arang lama kal ka du kanau bula kom thei don chuang lowa baby in kom na tur lo boi pui vek don thowa ethana ai kal ma jok ka du Matthew aron in lan ma nge kal ka du min ron beziang cheo ati chuan te reng mai Matthew ne na athoi pon engma sei su o ithin rim lai ber pon sei chuak pal reng reng su om shana kanin mangai tak tak le tak tak lo hriat chian ve ve kan ngai ti hriat kha kanin mangaya in nei tura pathian ruat kan ni chuan in ngai dam tonin kan lain zom le nge nge yang ti in uluk takin ka hrila ani hi thil soi phong phong thina nia wangin Matthew chui chuat theina tura nu ma nu chia ka hlawani soi chuak lo turin ein tiam thlapa ka thian thaberani angin keipon karing tok zana kamu hil thei ngai lova thil ka ei thei lo bok Matthew aron in lan mi lova min ron behek lo meichia zokin ka duangin thil ka kalpuya tloma ala ve ani karing ethana hne na tangin hospital a chuan kalzia thule airin nen po amu dun thin thu ka hria ka omlo chunuam ati zok tura ka ngai le mi aduang rei lo te chi om sang tura min ngai tak tak ani chuan ati sual viawang adik na ka mu ma chuan ka nai le to ngai lowang achung te pon thoman ron nei le to lova ke chu thu ran no pangan ron ngai ven lo hrim hrim chapo le indu tok tak vekan nia an kho sa thei bok nen hriat thiam na chen chu ka nei deimona muthil thei lo wangin ka oya naktuk mai hi kan kal hunani to wangin dam lo na enge monei ka hlau khop mai Jason a in tle mina no panga muddu tak thina ni line tlai tang kha na trap renga kapom chuan a bang vele mai zel Damon oireng chungin kan thil kan tur ho ken kual le a tlai to de uma se baby po ka bele a lu ngal thei na turin in polo ti fel vek to baby mu poi ka ti lo rualin meizon mu telero ka hlau aru ka kal tur kania kan nom na ka pui na hriat ka hlau ni ber thla en ema wangin parda putka vin kanortola kanun man to dan ka ngai tua Matthew ne na kan hlim ve deuh lai te kha ka ngai vong vonga mi bik anga minin ngai tir thin lai te le min ngai em thin lai te kha
mihring hi rei lo te chung pon kan lo dang lam thei ani hi kalung len deuh chang phei chuan let le a tor le mai te ka du rum rum thin ma se ka thil lo tor to bok khan min dang le thin ha dam tumin ka om sanga ka om san na la rei lo wange ka ha dam em po ka hre chuang lo no pang wang hian pa ngai takin kala om ve mai mai chau niin ka hria airin kha rai thu ka hrele tami alowa anau khan miron chai kwal velani karinga atira tang khan ka uk sak pe lo reng ani dimte in deimon ka mutir le a pa tel loin an om ve to don chu ni sia pa ni tlak lo top pa an ni ve thin hi chu poi em ani ka thei top ka chuanga pa an nei lo na lang mi lo khopin ka en kolang ka mut ve dona ka tong traya ka pasal tan po ka dil sak ka mu hre rualin ka mu phak lawa tur chu ka ngai tu em tho pathian in remati chuan eng tiknia emobul tran tha in chung ko hlim tak kan lani ve mai thesin kumruk nuwa chuan Damon khathil kha chir mi su itani lo kati tuara kama pakhat jok rondingin Jason ani so aron ti hluk thom noin angan ha ka anom hlathi chuan ka fa te po ni se kalo hai le thin kati pal Damon Jason ka sei chi hriem ti in ka au le a athil chhar chu da le in kaum na bularon kal Delhi atangin kan leta airport kan thlen nuwa kanu temin lo hruai hun kan lo ngak ka u nau pa e thana chu zirzo khana let le ngala ke chu ka lein pe lo ka tia wangin kan omri ani nau pangpo school ka kaltira let le mai ka tum lo line kanu in trap chung meu min ngen ta ka wangin hre deuh chungin ka leta nau pangan ngai bok nen keima chi kain ngai tu thei talo ani phir te po kumrukan ni to a Sandra chukum somi ni in no pang fel takani baby in pasala nei le a Mason le anu chanchin ka hrengai lo Matthew chukani na akal ngun hle ni in kanu hne na tangin ka hria kangen na angin min biak po thei nan hril ngai lova no pang te thla ke ro an lo entir ve thin nu an har thei e aza thak Sandra chuan ati bai ba ya ati zia danin ka bana awaya ka hlata om khat jok school kal hun chung himin hlat rei berang Jason Damon ipiten lo thleng trap local ro an har lutuka mi om tamna phei chuan ka om pui ngam lo afal de ulaya kadin puya Jason hi chu zia Damon hi har zualina lulul em ringot mayani Sandra po avel nguna ti pal ti hi soilui tir thei der lo bathroom ka kal khum pon dang lam pha lo no pangte si alulul zia hi pui takani ami zia le achanchin kanu ten an hriat chuan pa amamo anti mai thin pute tia Sandra phur taka auta ka chuan an lo thleng ta ti ka hremai kan lampanin ethan nui vururin ron kala min tlo turin ron kal nguna no pang hoin an lo bo chung chung mai Sandra an en rang mi lo hi ka chung te ka fakna ni baby khan pasala nei le ti ka soi to a pasalla khat namdang lo ni kher bok nen Sandra ka ngai tu em wangin aman min ngai boka kaum pui ta zelani kanu ten local vm kati chuan kallo in laman lo muak cheu anron kalve chuan in bungruan nen kan leng don lova motor dang ngai dona a boi thak ti pain kan bungrua ho hlanga akal na pianga ka fa te chuan an zui dul dul reng Jason le Damon te chuan an in puak tir lo chawani bike le taxi an in suwa kan reita zeka anna em awazia lo ve nalowe in rila tramem tramlo thlenwat kan du ber kalau ti wata kanin thena tangin kumru kaliam to hi makkati dam chuan kuma vei chakhop mai ni zana methiwaron kala atia kan tlan chuak to a no pangpo anunga an thutlar thap engeron ti angai biak thei dan chewa shadua delia poron kalngun ema duai ni lul rei ma ma kachik thina airini hi chuan ala du ngeya Matthew hian mit me mu om ka hrengai lo ibiru rei to ma ma ani ati char chara dikti na chen ka nei rualin karin le thei kain be sei chuang lo
pa ani angin na fa te mu chu phu ve a fa te nan pa ni ti an shelo ringot tur thei ka khongaya Matthew mai ba ka no pang po ka khongai debi ne na tangin ka pu thi thu le hospital po Matthew ku taom to thu te ka ria a meizanero delia anu ompui na la om renga doctor ania ke nurse kani rualin voi khatma kanin mulo abo makatang khan kanin bele to mi alo bok kan na tho na lamin angma se kan tho na muna sang ti na ni mai deli hi zawa riat chu ka hlo lutuk wangin mizo thil ti khom na po ka fa te ka tel pui ngai lo Mizoram house a hian then khat kanin khom thina mi khualan tama in khom turan tambeu chuan in ven nan ka tel lo le thina in lama keiman in khom na kanei pui mai thin om pui kaneya keima kain khom ngam lo po in ka fa te chun hre chuang lawang ti in kan nula ho in khom tura tir chang po kanei Sunday ni to chuan ka fa te hian in khom ngei tur an ngai to a Damon bok hin khom pe lo in kal khum tlat chang nei le thin ain khom pe lo hi chuan Jason a tho rualin in khom na hak tur ron the chu saka ain kal khum dai thin ril tram chung pon in khom bang thoma riat ma chuan a om thin ano pan zual lai chuan a ti bik lova tun hnaya a chin tharani kadu lo chungin baby in lu aman min pek sak chara ain ti amangin tu hne na ma kanom na hril lo namdang ho satak pasala nei nu phei chuan alo pelok diam thina pek ve ka tum point min lo khal le thin meizan hi tun thlengin kaladem em renga Sandra hi du lo phot chuan ka pelui don lowa adam le dam lo te eng tiat nge ni to anung changa tha em eng angin nge than len ti te tal chunga event turin ka du afa tak taka angai lo em monile ti thlengin ka ngai tu thin Sandra hi anala ria em ka shelova asoi chuak ngai lo shim ma ni fa ngai sakmi lawa om thei hi mak ka ti in ka ho tak zetani misual tak ni la chuan tu na hian Sandra hi re thei takina om nge yang kumruk zeti fa te thukru du hi thei shim keini la ini phalna lo chuan kan soingam si lo ilu luli chuat lat thosia thil thalo zo ka thlen ka hlau bok nen Matthew hi ka khongai thin afa te muchak ve thin lutuk hi atile a hun lai khana cheber kan thlen ma khan siam that tum sela chuan afa te ka thuru ka ha dam na zonga ka tlan chhia tangai nang kalotia karil ru kala thak chuang lo ama karin na kha nei let le thei po karing to lo biak theina chemin dila pianga pek du lo hi hreom kan ti vek puitling vek kan nia kan ta na hreom ve ji hre thiam phak lo ni kha kanu phei chuan pek mai hi du thina in then ma ulain fa te wangin in zom nain la nei reng thowa athil soi chu phir te chuan an ngai thalova an hre thiam vak lo bok Sandra chuan alo ngai thakara pa chung chang min zo thin ka hril nual to alo man thiam vekin karing apa te pani ngai sakna dong ve mi lo te ka khongai thin Sandra hi cho bai vai ema mangai lo the ani lo ema iril ruanat ka du lova itra po ka phal chuang lo ka soi du ngai lova ingai thak du karin lo wang le itornat em wangin ka hril non du ngai lo chea tuna chuan ron let le tura huai sen nai nei ta boka no pangwang tal hian in nu pa in siam that tum ula thang ala tile ta zela Jason po hian na thian te chuan pan nei thu a soi le zau thin kanin then nai na ngong lo ber chu Damon na ni ome nge nia alo ngong na saber zok ka shelo an la no panga an la ngai tu tam em lawanga an upathuna chuan min zot nge yang Matthew hi ke chuan ka huwa afa tele zelinan huat chu ka du lawani kan thlengta Sandra auria nunglam ka hoya nui sang chunga ban pharina zimar ara phir te chun tlan chuk dai to I phur to vio ni mo nu kal tong u alo ti ngal chata api te min ron tlo turan lo kala piangin an rual ho ve lo ngen zi rengani namdang zinga om khanwa mati lo thin khop mai in chunga kan luta Jason le Sandra ten kanumal chungan chu lain Damon chuan pu bel chot thung kapa himin muturin ron kal khat bera Damon hian angai ber tlat thung
api chuan min hau thi na ti maya anti nokvel phun chunga ti fai thin kha lo hove em mai thin ema tia au chul chunga de biran lut chuan min ku ngal chung chunga kumruk chunga ka mu le mi alo bok chu de bi hi ani ala nula renga ama aina lo cher dewa asamatan toy wange ka munau pangjok enge motal min lo honem kumruk chungi pasalin min zui chungai omna ka zep tlat wang po hian thil thadeu ka phu zang khai va ina ti zui bora min la ku reng bok ka chauri ka hon treu che nakina kan la phor donia ka tia makdeu main me thiwan soi hian ka omala nuam lo reng kumruk chung khan ka thei ngil mi lo bok mangai kan ne ni pon lung len hi om ran chuan thakhat nuwa te re mai then khatin an tia kei chu tiang ka ni lo afa te ka mu reng wange ni khat po ka thei ngil ngai lo ni lenga ka ngai tua lo poin no pang ka mutir line ka mitha aron lang zia thin an lian tel tela apan ang zela muti tura ni le ngal Sandra hian nula to Jason le Damon poi thalak ain ka mulian dai in mel thlom min riem in nu te kani hi o nel om taka ti chuan Sandra le Jason tenan lo nui vera Damon chuan a pu sana bun lai lak sak ngot chula thlek vung thel dar le dana ngai tu ti ka chiang toy sport thri adar lo tlem te chia om Sandra Barbie hola bopalo thon thul phirve sia chuan an mel chi ain angani ber Jason azai damin ril ru no ema Damon alu lul hle thung Damon hei hi inu te ni hi o debi ain ka tong ring deu min en ha a chumi nuwa an debi a en le a asana ken lai en le izakani mo Damon chu zak zum hle mai tin debi na la fiam zui shama Sandra chuan Damon mi zia hre chiang boka min mel rala angai thatnan kalo nui ringot Damon hi chuan kami ze thalo lai chhun nge pa mi zia zok ka thlir sang thiam lo kain bual chungin kanu le debi ten no pangan lo bual ve a ka zo meu chuan an lo thak fel diam to kan thut khom thup line Matthew fa ten ni lo po ti la tu man an oi lowang ti in debi in min ron hril rusu su no pang ho kanu in chauka hruai lu vele no pang chia min ti don ti ka hrethowa ma se Jason hi ka du zok ati zom le a Sandra kal liam to na en le lai chuan min zo tur ka shelok min zo main baby in pasalania meizonero achan chin hriat ka nei lo baby ne na tangpon ka shelowa Sandra poron ngai saklo kalo ti khala athin rim mel le to khop mai athi to ni lo mo ati hluaya thi se chukan hrenge yang thi lo topang Sandra ngai nat lo ji hriat kha Sandra mu lo thei dan chu ke ni min hlat thi nia min hel char ti na ni mai katia Matthew hi na chol ngun sin hospital hi kuta to a azin anti deuh renga azong cheu ni in ka hria ka phone khoi lai te hian aron kal thuta aron bi ngur zela iming hi dang da in da aloila chuan a hredai to ang ati dua ka mel hriat nai te chu ka chan chin zo lo nei mi lo ti ka hredai to kanu te po hi puitling ni lo sela chuan a zot lui thawang ngai damalo dila kom na le min biak thei da na zot cham chia ke ain mi danga ngai ven zo ka tlan bo nuwa min zong le chiama ain chir tlai mai ka ti mak baby po azota Sandra ken kol sak miaw wangin baby kalama atang lo theilova ani pona khongai thu a soizia a hril ngai chuang lo kan kalma te khan kan inaron kala in lamle thuna nei ron kal lo in biak po min bedu lo ani kha amo phur na san zia hriat ve angaya na tak chungin ka biru tareng ani